Kane taipu pumeinok kahtalan, tenet phatüo kihpu hipak ümei taopu jingne she, Kahwangpa te teman minyong pha. Yopnok yejem yange, mapu noksa-e, hüyange pumeinok noksa kahtalan khongkümpu teman nok me yoppe ngohwante, Kahwang ngao jaiha, nyompa mepu jaiha, sheko wenyu mepu jaiha, hüyange youth director mepu, hüyange hatüo kih-e pumeinok kahtalan-e online yoppe khampu Kahwang ngao tamhanpu te jaiha she noksa me shüpjem yange, numan leipu te jaipu te yong meiye mongha-e tainang, hüyange yong mongmei tainang. Noksa me hüke teman lili yoppe khampu me wongnangpu phei ngohnang pei she mongham me tainang. Taowe tenap teman phei ngaohupu-a, Lampu toi üpong 9, Lampu toi üpong 9 mepu ngaohu tainang. Acts chapter 9, hatüo mepu ngaohu tainang, hüyange Acts chapter 9 me, teman-e leiwante, Paul, aohipa, üwangne Saul ngohyangki, hatüo monglappu, hatüo pungao ngohnang, hüyange hatüo tenap teman phei monglappu jeng ihu tainang. Monglappu-a, yonge mongmeilak ngaolan ümei, hatüo ngohnang, good news, great news, hatüo ngohnang Christian kahtalan jingne she. Ütinglakpu, pumeinok shotjing me, konnyüopalan jingne she, konnyüonyulan jingne she, konnyüo ngaolaipu te jaiye, Kahwang ngao tamhanpu te jaiye, hatüo hüyange Kahwang ngao jaiyange monglappu te yong mongmei tainang, hüyange hatüowa yong mongmeipu ngaolan ümei ngohnang. It's a great news. It is a news. It is a good news. It is a news that brings joy. Mongmei ya peipu hatüo ngohnang. Hüyange hatüo monglappu-a, hatüo teman lili ütinglakpalan-a mapu monglappe ngohnang, üting yelakpulan shao, tenap taowe nangte ngaohu tainang monglaplak jeng-a. Hüyange monglappe ngohpalan, teman lili yelakpe Khrista te monglappu phei, ütinglakpu phei, mongham me ngohlak jingne she hatüo ngaohu tainang. Sha ipu kih-e, hatüo monglappu-a, hatüowa conversion-a, hatüowa, it's a great news, it's a good news, a news of joy. Hüyange hatüo ngohnang, hüyange hatüowa ütinglakpalan jingne she mongjang te jak huwe mongmeipu hatüo ütinglakpalan jingne she hatüo ngohnang. Hüyange hatüo monglappu-a yonge wongpong ne mengnang. It is very important. Some of you, if anyone is watching this, tenap hatüo me lei ngohyange, monglappu-a hatüowa wongpong üjipu te she, aohe-o, yetai kelak she mongham me tainang. Hüyangpoi, if there is anyone, kahta ütam ngohpu ne meng ma-a, monglappu-a yong wongpong ne mengnang. Hüyange Jesu Khrista ipu ngohnang, monglap tüoh, ünu mepu monglap tüoh, hüyange i shongte peikei she nyikpu ngohnang. Hüyange hatüo tenap teman-e ipu lai, Lampu toi üpong 9, Acts chapter 9 me, Paul jeng nyanne ngohnang, hüyange hatüo Paul monglappu jeng ngohnang, hüyange hatüowa, it's a personal, monglappu-a personal ngohnang, hüyange yong important. Hatüo aohe-e monglappe, Kahwang shongte peilak-e, hatüo kahtalan-e yenyipu tüolak. If you convert, if you believe in the Lord Jesus Christ, then you will be saved, she temante ipu ngao ngohnang. Tüokhei, conversion is very important and it is very personal in our life. Tüokhei, teman-e shinge yaha. Number ja me, monglappu jeng-a hatüowa conviction ngohnang. Conviction, it's a personal conviction. It is a conviction to our heart. Teman mongjang, hatüo lüppu hatüo, hüyange mongjang te shapu, hüyange hatüo me shayang phei me hei teman te hatüo monglappu haopu ngohnang. Jesu Khrista hatüo iyangki Saul te, "Why do you persecute me?" Nange üte shaoshi ne hangne tampu, nange üte hangne shaoshi ne tampu, nange üte hangne, hatüo üte ütinglakpalan te hangne shaoshi ne tampu, hatüo kahtalan hangne langpu, hangne toipu, no, hatüo kih-e ilak mapu, hatüo ngohnang hüyange hatüowa, Jesu Khrista Saul te, "Why do you persecute me?" she ipu-a, yong mong te takpu jingne she, Jesu Khrista, hatüo Paul, hatüo shaoshi ne tampu, Paul-e ite shaoshi ne tampu, hüyange i kahtalan te shaoshi ne tampu, yong mong te takpu jingne she ipu ngao ngohnang. Hüyange hatüowa yonge Jesu Khrista te convict ne mengpu, hüyange Saul te conviction phahupu. Jesus Christ wants to convict Saul to him. Ite monglappe yahhupu jingne she hatüo ipu ngohnang. Hüyange hatüo Saul-a, Saul jeng teman-e leiwante Saul-a yonge hatüo juteih nahalangpa. He's very wise man. He is a very wise man she teman-e ngenang. Hüyange Saul-a yonge yoppe khümpu me wongnangpu kahta. Ya, yoppe khame, hatüo yenangpu, he, woilipa ngohpu kahta, jajang japu yeji. He is a man who prays, who prays. Iya yong yoppu kahta, yoppu me wongnangpu kahta. Hüyange iya, he is a religious person. Iya yonge thoram jone manpu hatüo kahta ngohnang. Hatüo iya yonge hatüo thoram jone manpa ngohnang. Hüyange i me, hatüo Saul me yonge experiences mapu ngohnang i me, i working experience ngohnang. Hangne, iya yong meiye, hatüo Gamaliel, aohipa religious teachers lan ngohnang, i phei jongyang phei, hüyange under the feet of Gamaliel, jongyang phei kahta ngohnang. Tüokhei iya yonge shinghei manpa kahta ngohnang, hüyange hatüo kihpu kahta monglüppe okkema, hatüo kihpu kahta monglüppe okkema, hüyange hatüo kihpu kahta shon kema, Kahwang ngaowa yong meiye, Kahwang ngaowa yong jalone, yong wongnangpu phei, pungao ümei, hatüo kahtoknyu te ponge tamlak she, Jesu Khrista shingpu jingne she, Saul monglüp hupu, hüyange Saul te kenpu, hüyange Saul te nyikpu hatüo ngohnang. Tüokhei teman-e yonge hatüo Saul monglüppu jeng iwante, teman-e shinglak-a, Jesus Christ has used Saul in a great way. Mapu yong yashan yali lam me, Paul, aohipa teman-e Saul she ütingpa min ngoh yapei, hatüowa Jesu Khrista jonpu jeng, hatüo teman-e ngenang Bible me. Tüokhei, kane taipu pumeinok kahtalan, you may be as great as Saul. Nanga Saul kih-e, yonge, manyang phei, shingyang phei, wongnangpu kahta hatüo ne menge ngohnang ok. Hüyange, I never know. Aoshingpu, nanga Saul phei sheshing sheshingpu kahta neo mengne ok. Tüokhei Kahwange nang yemnang. Hüyange Kahwange nang nyiknang. Tüokhei Kahwange nyikpu te teman jaiha. Nyi shepupa me, conversion, the question of conversion. Why? Why me? Hüyange Kahwange hatüo Paul-e hatüo ipu ngao ngohnang chapter 9 verse 5 te laiwante, "Who are you?" Nanga aohi shi she Jesu Khrista te hatüo tongpu ngohnang. Hangne, Paul-e hatüo haoyangki, Paul-e hatüo Jesu Khrista litepu, tangpe me litepu she iye yong mei shingnang. Hüyange liyange yang wangdang te ongpu hatüo jeng yong mei shingnang. Tüokhei hatüo kih-e shange ponge. Hüyange hatüo kih-e i Damaska pephang te, Damaska te onge, pephang me ngohwante, iya mükpo me kahtok te yei taiye hatüo kih-e homte, nanga aohi shi she ipu hatüo teman-e ngenang. Hüyange hatüowa hangne ipu, because Paul-e taipu-a, hatüo kih aohe-o yeling oklak, iya hatüo, iya yong shingyang phei, iya yong wongnangpu kahta, hüyange i ngao jaiye, ükan phi me kahtalan ngohnang she, iya yonge hatüo i taipu ngohnang. Tüokhei, hatüo kih iyangki Jesu Khrista te, nanga aohi shi she. Hatüowa, üting me, Saul-a, iya ütahpa, iye manshingpu, hatüo Kahwang ne mengkema, hatüowa i monglüplak yaphan me ngohpu jingne she, hüyange hatüowa iye nanga aohi shi she tongpu teman-e ngenang. Hüyange hatüo tongpu-a, teman tu hatüo tonglak ne ngohnang. What is the real answer to life? Teman üyin me, real life, teman üyin me, hatüo tonglak shunang teman üyin te, "Who are you?" Nanga aohi shi. Nange nang ünyingnying te, not just question to God. Saul-e Jesu Khrista te tongpu, hatüo-o shunang, hüyange hatüowa Saul monglüplak jingne tongpu ngohnang. Tenyih nange, hüyange taowe, teman-o, teman üyin te tongnyüoha. Who are you in your personal life? Nanga aohi shi. Let us look into our life. If any one of us is lacking, teman-e, who are you? Teman mongjang te, teman nyingnying te, tai leiwante. If any one of us has not known Jesus Christ, Jesu Khrista manshingpe ngohpu nang mengma, now is the time. Tenyih ngohnang monglüplak-a, Kahwang shongte peiha. Kahwang shongte teman nyikha. Saul-a yonge shinghei manpa kahta she teman-e shingyangki. Hüyange Saul-a yonge expert, iya yonge expert. Jesu Khrista aohi shi she yong mei shingyang phei. Hüyange i jeng-a yong meiye, iye kahtalan te shingyange tanyüo talei, Jesu Khrista pungao mei tanyüo she i kempalan ngohnang. Tüokhei teman-e hatüo, teman nyingnying te tongha. Who are you in your real life? Do you know Jesus Christ? Nange Jesu Khrista shingya she teman-e tonge nyüoha. Lemshepupa me, hatüo consecration teman-e ngenang, hatüo ken me, Jesu Khrista hei Kahwang tüo Saul imni haoyang phei me, hatüo Saul-e nanga aohi shi she tongpu te, taowa Kahwang, I am Jesus. I am Jesus, whom you are persecuting, whom you are troubling. No, nange shaoshi ne tampu, nange shetam hatpu, hüyange üphei te ütinglak-e, hatüo mengpalan te shaoshi ne tampu, hatüo taowa Jesu Khrista ngohnang. I am Jesus Christ she Paul te, hatüo Saul te janpu, hatüo teman-e ngenang. Tüokhei, tenyih teman-e hatüo kih-e monglappu jeng ngewante, Damaska piphang me Saul monglappu-a Jesu Khrista phei haoyange monglapyangki. Hüyange Jesu Khrista phei ngaoyange i monglapyangki. Tenyih teman ma-o, Jesu Khrista hatüo Paul te ipu-a, go, taitüoh, hüyange hatüo saki phatüoh she ipu teman-e ngenang. Hüyange hatüo kih iwante, teman-e shinglak ne-a, what you must do, what I must do. Tenyih teman-e, nange hanghi linglak shi, taowa hanghi linglak shi, Jesu Khrista jingne she. If you and I have accepted Jesus Christ, Jesu Khrista nang hüyange tao teman-e shinge ngoh kema-a, taiyange konnyüolak-a tenyih teman toishao ngohnang. Hüyange Jesu Khrista manshingpu ne meng ma-a, Jesu Khrista-a yinyepa Kahwang she manshingpu ne meng ma-a, my dear brothers and sisters, don't be late. Shonne ta ngoh, hipak tenyih ngohnang. Teman-e revival hem me lokpu kih-e, shaji hipak yenang, shaji hipak yenang. Wanghi nyipnang, hatüowa nang te ipu ngohnang, hatüowa üte ipu ngohnang. Ei, kene taipu jeinaolan, kene taipu üpa ünyulan, hüyange lungmei jeyonglan, tangshamlan, hüyange hayimlan, shaji hipak yenang, wanghi nyipnang she teman loknang, yoppe kham meipe. Tenyihpu hatüopa li teman-e revival hem, hatlüm hüyange hatwok me yo ongmeiye loklak-e, loke yahlak jingne she, hüyange Kahwang te yoppe khampu yahlak jingne she, teman-e shonne ngohnang. Hüyange hatüo kih-e loke leipu phei, Kahwang ngao ipu phei, yoppe kham me yah ngohnang pei she tainang. Kahwang shongte peilak jingne she, shonne ta ngoh ha. Noksa me, payong ütam-a, yujok hanga, yoppe khamlak jingne she yenyikpe ngohnang ka-a, hatüo nang te nyikpu ngohnang. Peikei, peikei she tenyih nang te nyikpu ngohnang. Tüokhei, teman Kahwang shongte pei ha. Jeinaolan, nyaheinaolan, Kahwang yeshingpe, Kahwang yeshingpe tenyihpu kahtoknyu me, thinking ourselves that we are very intellectual. Teman-a juteih konjong me yong na ülangnang she ipu phei, teman-e tai ngohnang ka-a, Kahwange nang te nyikpu ngohnang. Peikei, peikei, jeinao, nyaheinaolan. Tenyih teman jingne she, hipak yenang she ipu ngohnang. Tüokhei teman monglap ha. What is the experiences that you say? Hatüo Paul hüyange, hatüo Saul she minpu kahta Paul ne monglap yange, Jesu Khrista, hatüo te shaoshi ne tamyang phei kahta, Jesu Khrista pungao ümei jeng nyüo leiwante, I believe all of us will read. Hatüo Acts chapter 9, hatüowa moilan-e tenyih-a ikei. Hüyange hatüo iwante, what is your experiences when you go through the scripture? Hatüo Acts chapter 9 ne nang te hanghe ipu shi, hatüo chingmei lam linge nang lai me nyantüoh. Hüyange hatüo i konang, let the Lord meet you. Kahwange Jesu Khrista hatüo lai iwante nang phei haone tamshi. Hüyange teman lili ütinglakpu phei, Kahwang pungao ümei nyüolak jingne she, wongnangpu phei teman yong ha she. Kahwang ütinglakpalan-e, Kahwang te ütinglakpalan-e, Kahwang pungao ümei nyüolak jingne she yong ha. Hüyange Kahwang yeshingpe ngohpalan-e, Kahwang te üting yelakpe ngohpalan jingne she ipu ngohnang, tenyih ngohnang hipak-a. Shaji hipak yenang she teman loknang. Jesu Khrista ipu-a, taowa lamnyu, I am the way, taowa lamnyu. Hüyange hatüowa hanghi kente ngoilak, üpa kente ngoilak jeng ipu shi, the way, the truth and the life. Üting, hüyange jintepu üyin tüolak jingne she, taowa lamnyu. Kahwang tangte ngoilak jingne she, taowa lamnyu she Jesu Khrista ipu ngohnang. Tüokhei Jesu Khrista te üting yelakpe teman wangdang ahngching te yengoilak. Tüokhei teman Jesu Khrista te ütinglak ha, ite meng ha she hatüo shokono Kahwang ngao tamhan tamnang, taowe yoppu hipak yakeneng. Join with me in prayer. Yop ha. Hallelujah, hallelujah. Üjao hüyange üyin Kahwang. Tenap Kahwang ngao jaiye aoyin aoshin ome okyangki nang te minyong phanang. Taowe kene taipu pumeinok kahtalan, iman ngehu tainang, hüyange hatüo nyoi me yongyange, hatüo yopnok ükeng shotjing te leiwante, taowe iman shita nge oknang. Wherever they used to sit, Hatüo taowe iman shita, iman nyoijing, iman-e shaopu nyi hei mo khongkepu taowe nge oknang. Iman-e lok khampu, teman jamshe hatüo me yoppe khampu hatüo taowe nge oknang. Tüokhei tenap hatüo kih-e Kahwang ngao tamhan wante-o, taowe iman jingne she yopnang. Üphei jamshe ngohpu pumeinok kahtalan jingne she yopnang. Kahwang nang yelakpe iman phei lam woipu ngoh pha. Kahta ütam nok me tak tene shange ponge, juteih mongshange ngohnang ka-a, taowe Nazareth Jesu min me yopnang, meitampu nange pha tam shi. Hüyange, Üpa Kahwang, teman-e nang minyong hu tainang. O wangdang üyin Kahwang, teman-e nang jingne she hanghi ling oklak, what can we do for you, O Lord? Hatüo teman-e taiyange, kahtoknyu me ütinglakpu phei, wongnange teman yong oklak jingne she, Kahwang nang yaha jao kaiye yelakpe lam woipu ngoh pha. Kahta ütam-a ünu me shao ma ngohnang ka-a, Üpa Kahwang, taowe iman jingne she yopnang. Teman-e hem me lokpu kih-e, shaji hipak yenang she, wanghi nyipnang she teman-e loknang. Hüyange hatüo kih-e teman-e yelakpe yopnang. Hüyange pumeinok kahtalan te hatüo inang. O wangdang üyin Kahwang, hipak yenang teman monglamlak jingne she nange teman te ngao tam pha. Hüyange nang shong te peilak jingne she Kahwang nange yelakpe lam woipu ngoh pha. Tenap üyin üshinne Kahwang ngao jaiyayangki, iman üyin, iman noksa khongkümpu te Kahwang nange yelakpe moiman-e tam pha. Juwan jingne she teman-e yelakpe yopnang. Kahwang juwan ümei teman te yahkei. Teman mongjang taowe nang te phane pha yopnang. Teman kahtok nange mei tam pha. Give us healing to our land. Hüyange Üpa Kahwang teman yoppe khamlak jingne she, nyi she hatüo me shepjem oklak she teman-e tainang. Hüyange hatüo monghampu ngohnang. Hüyange hatüo khongkümpu teman-e nang te minyong phalak jingne she, nang te yoppe khamlak jingne she, hipak ümei yupu ngohnang. Kahwang nange teman yoppu te jai pha she Jesu min me yopnang, tüolat üshei Üpa nang monge ye. Amen.